Hi, I'm Dr. Galeet Dardashti, anthropologist and musician, and I'm honored to be here with you. I'm going to share a Hashkiveinu prayer for protection and peace. And we say it every night, including on Shabbat, and it's one which I find particularly comforting. I'm chanting it in the Persian tradition, which I learned from my father, but the text is a mix of the Persian and Ashkenazi versions, which I learned growing up, having come from a diversity of Jewish practices. And so I hope you enjoy it. Hashkiveinu, Hashkiveinu, Avinu leshalom, Vehamideinu malkeinu lechaim. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ודגננו בעצה טובה מלפניך, והושיענו למען שמך, והגן בעדנו, והסר מעלינו אויב, דבר וחרב ורעב ויגון, והסר שטן מלפנינו ומאחורינו, ובצל כנפיך תסירנו, כי על שומרנו לשלום מעתה ועד עולם. ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. Thank you.